Wie gern ich das wieder so hat zu Banished, neie Staffel. Irgendwie hat es mal wieder gebraucht, oder? Schauen wir, wie nehmen wir diesmal unser Stadt? Oder unser Land oder wie auch immer. Neu-Weißlauf. Mach mal. Hallo? Weißlauf, doch nicht so. Neu-Weißlauf, Klima gemäßigt, blablabla. So brutal haben wir ja nicht. Ich glaub, dass ich einmal schauen muss. Ich weiß schon gar nicht mehr, wie das richtig funktioniert. Okay, das haben wir. Das da braucht man, das da braucht man. Genau. So, und dann kann ich dann nicht auf die normalen Optionen zugreifen. Ah, da war das. Optionen. Mach mal so. Jetzt ist es wieder extrem laut, ja, genau. Das ist wieder. Mach mal so, vielleicht langt das ja. Ich hab das Gefühl, das ist immer noch zu laut und ändert das rein gar nichts an dem Ganzen. Ach, jetzt ändert's was. Das ist so leise, dass du das nimmer hörst. Umgebungslautstärke. Schon besser, glaub ich. So. Die Frage ist, was braucht man jetzt als Erstes? Weil ich weiß das schon gar nicht mehr jetzt. Das ist Bauen. Gebäude, Ressourcen. Das haben wir. Das ist ziemlicher Scheißplatz, gell? Das ist ja gar kein Ding. Wo kann man einen richtigen Platz dort? Aber lassen wir's mal hier geschehen. Da kann man doch nur Holz abbauen, oder? Dann Lager. Ja, wir das da erweitern. Natürlich erster Winter und es ist instant Ding. 120 Holz. So. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Wie viele Bewohner haben wir? 10, okay. Frühlingsanfang. Ja. So. Macht ma, das macht ma, das macht ma. Bissel kenn ich mich noch aus, aber das is schon ganz extrem. Paprika. Den Kürbis mache. Bauer. Da kemmen zwei. Einen großen Kürbis. Bringt uns nix, wenn da zwei arbeiten. Drei arbeiten. So, die anderen, die wo jetzt noch übrig han, die dän jetzt da die restlichen Ressourcen, oh, das is das Falsche. Ressourcen weg. Genau. Was? Brennholzvorräte, ja, das weiß ich ja so auch. Ah, ziemlich schlechte Ding is das, ey. Ziemlich schlechte Karten irgendwie, so viel Flüsse. So. Okay. So, das. Weg. Handelsposten. Holzhacker. Aber net erst. Forsthaus war schon interessanter. Aber da braucht ma halt auch en Wald, da wo ma das mache kennen. Das is schon schlechter Weg. Nix guter Weg. Ich glaub, dass es in Fahrenheit is, weil 73 Grad war e bissel fein, oder? Von hier aus könne se mol glei bauen. Essen 340. Werkzeuge. Was is denn schon da? Lebensmittelvorräte. Bin dabei, ich kann net mehr mache als wie das mache. Jetzt bitte erst das andere da fertig mache. Bauer, Schmied, Arzt, Priester, da is er. So, ja. Jetzt fällen und pflanzen. Dann gehn mer das aa fertigstellen. So, schaue mer mol, dass mer überleben. Wo is denn der Fischer? Ah, da war er. Schaut das aus, 89. Ah, die ernten schon. Ah, okay. Es is schon Herbst, deswegen. Hey, wann hab ich das jetzt zugemacht? Das da brauch ich. Das is schon der meiste Platz, aber es is sehr viel Berg und so. Wenn man so denkt, so, ja, was soll ich denn damit? Bringt mir jetzt aa net so wirklich viel, wenn ich jetzt nur Berg da hab. So, im Moment han's 22 Leit. Ups. Fischer. 2, 4, 6. Ich kann Oliver da. Moment. Ich hab kein Brennholz mehr. Es wird Zeit, dass mer unser Holzhacker und so alles haben. 118, 124. Dü, dü, dü. Aber jetzt geht's kaputt. Das Zeug hier. Jetzt is der Winter. Es is schon Spätherbst und es schneit schon bei denen. Schön war's, wenn's bei uns schneien tät. Aber das tut's ja aa net. So. Ich glaub, dass das net reiche wird. Das is das nächste Problem. Werden net über den Winter kommen, also. Jetzt is erst Frühwinter. Bauer. Dass man das Fertigbauen jetzt schon dabei hat. Ich find das immer noch schad, dass das net weiterentwickelt. Das is einfach so e toll Spiel eigentlich im Prinzip. Das is so gut gemacht, aber Ah, schau hier, ja, das. Dank dem Fisch überleben wir das. Er fragt sich jetzt noch: Hä? Was mach ich denn da? Aber die Person, die wird jetzt en Holzhacker. Braucht man a Viere. Das können wir uns alles noch net so besonders leisten. Ich hab schon die ganze Zeit kein Holz mehr raus. Aber 200 Kürbisse im Ding. Du bist meiner. So, Zipfidoni, hey. So. So, komm. Jetzt. Jawohl. Jetzt hat der nämlich seine Arbeit und da braucht man was an. Dann braucht man aber jetzt Brennholz wieder. Dass die da gleich mal Brennholz kriegen. Weil die da haben wir anscheinend alle, ne? Lustig. Die haben alle Brennholz im Haus. Was? Eine Frau? Das hab ich noch nie so ganz verstanden, was da was is. Aber jetzt haben schon drei Häuser kein Brennholz mehr. Und dann erfrieren die Menschen. Okay. Spätwinter. Ach, braucht man gar net. Das is natürlich praktisch. So. Also, das haben wir, das haben wir. Den braucht man irgendwann, Kräuterding. Schmied werden wir früher oder später brauchen, bloß 20 Dinger haben. Mal 400 Holzlimit. Der kann a Gans haben. Das is das Nächste, was mich die ganze Zeit stört. Brennholz. 20 Brennholz haben wir jetzt. Ja, die tragen sie mal, Gott sei Dank. So mag ich das. Gut, dann haben die den schon mal umgetragen. Dann da arbeiten drei, da arbeiten zwei. Dann haben wir dann nur einen Bauern dazu. Könnt ma da noch een heher mache. Genau. So. Des könnt ma mache. Jawohl. So schaut des doch mega gut aus. Neuer Eislauf. So muss es laufe. Oh. Ba, ba. Ba, ba, ba. Da, da, da. Gut. Er ballert durch. Ja, guck mal. 300 Limit. Un Holzhacker un den un den un den, okay. Aber Frühsommer, die han fast fertig. So, die weiter han als wie die, obwohl die weniger gearbeitet gehat han. Keine Ahnung. So, ey, wann hab ich des jetzt schon wieder zugemacht? Des is was, was ich mich erst wieder dran gewöhnen muss. Holzhacker. Na, Förster wollt ich. Förster, Förster, Förster. Da gehört er hin. Was is des? Zufriedenheit, Gesundheit, ja, des wisst ma. 86, des, ja, des mag ich net so ganz, des Feld. Mit em. Vorige Jahreszeit, Eisen. Aha. Produktionsstation mit diesem Ort anzeigen. Okay. Do hammer nämlich mal alles in einem Lager. Die sollten jetzt dann anfangen. 1 Prozent. Während die da abernten. Ja, jetzt sind's abernten. So. So. Do noch e Haus, ja. Dort. Lebensmittelvorräte sind fast aufgebraucht. Glaub ich fast net. Schaue mer mal. Förster. Braucht mer nur a Forsthaus. Wenn mer des anschaut. Un mir brauchen a Brücke. Jetzt wird wieder Winter un die schaffen's wieder net. Die waren aa noch davor fertig, des musst du jetzt aa mal vorstellen. Wieso brauchen die do so lang dafür? Oder han's doch nur zwo Leit mehr? Fischer. Jetzt habe ich Material nicht verfügbar. Oh, super. Ah ja, stimmt. Awwer ko Holz. Wir haben kein Holz, Holz, Holz. Mit die sunst sowieso nix zum do han. Jetzt hammer noch bald kee Dinger mehr. Keine Werkzeuge mehr. Ich müsst mol en Schmied bauen. Ja. Ich drah jetzt mol e bissel zurück von de Geschwindigkeit. Mache mer jetzt einfach mol doppelte Geschwindigkeit. Ja, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's weitergeht in Neuweißlauf, sprich in einer Woch. Also bis dahin, schöne Woch, schaut's noch vorbei, lasst e Like do. Also, habedere.